ခိုဝယ်မှုကြီး ရောက်တုန်ပြီး၍ ကြက်သီးမွေးညှင်း ထခြင်းခက်သလျော် ကြောက်လန့်သော်ကား တေဇော်ထွန်းပ တဇကကို မှန်လှစေ့စေ့ ရွတ်အောက်မေ့က ချမ်းမြေ့သာယာ ပျောက်ငြိမ်းရာ၏လို့ ဆိုတဲ့အတိုင်း ကြောက်လန့်ဘေးမှ ကင်းဝေးစေရန် တဇကသုတ္တံကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Yatthānuttaraṇenapi antalikkhepi pāṇino patiṭṭham adhigacchantī bhūmiyaṃ viya thabbaraṃ. Sabbupaddavajālamāyaggasorādisambhavā gaṇanā na samuttānaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Bhūtapubbaṃ bhikkhave devāsurasaṅgāmo samupabyūḷho ahosi. Atha kho bhikkhave sakko devānamindo deve tāvariṃse āmantesi: Sace mārisā devānaṃ saṅgāmagatānaṃ uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye tacchakaṃ ullokeyyātha. Mamaṃ yo tacchakaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahiyyissati. No ce me tacchakaṃ ullokeyyātha, atha pajāpatissa devarājassa tacchakaṃ ullokeyyātha. Pajāpatissa yo devarājassa tacchakaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahiyyissati. No ce pajāpatissa devarājassa tacchakaṃ ullokeyyātha, atha varuṇassa devarājassa tacchakaṃ ullokeyyātha. Varuṇassa hi yo devarājassa tacchakaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahiyyissati. No ce varuṇassa devarājassa tacchakaṃ ullokeyyātha, atha īsānassa devarājassa tacchakaṃ ullokeyyātha. Īsānassa hi yo devarājassa tacchakaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahiyyissati. Taṃ kho pana bhikkhave sakkassa vā devānamindassa tacchakaṃ ullokayataṃ, pajāpatissa vā devarājassa tacchakaṃ ullokayataṃ, varuṇassa vā devarājassa tacchakaṃ ullokayataṃ, īsānassa vā devarājassa tacchakaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahiyyethāpi nopi pahiyyetha. Taṃ kissa hetu? Sakko hi bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsī palāyīti. Ayañca kho bhikkhave evaṃ vadāmi: Sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Mamaṃ yo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahiyyissati. No ce maṃ anussareyyātha, atha dhammaṃ anussareyyātha. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opaneyyiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Mamaṃ yo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahiyyissati. No ce dhammaṃ anussareyyātha, atha saṅghaṃ anussareyyattha. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghañca yo bhikkhave anussarataṃ, yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. Taṃ kassa hetu? Tathāgato hi bhikkhave arahaṃ sammāsambuddho vītarāgo vītadoso vītamoho abhīru acchambhī anutrāsī apalāyīti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvāna sugato athāparaṃ etadavoca satthā. Araññe rukkhamūle vā suññāgāre va bhikkhavo, anussaretha sambuddhaṃ bhayaṃ tumhāka no siyā. No ce buddhaṃ sareyyātha lokajeṭṭhaṃ narāsabhaṃ, atha dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ. No ce dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ, atha saṅghaṃ sareyyātha puññakkhettaṃ anuttaraṃ. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessati. Dhajaggasuttaṃ vorakkhattu. Dhajaggasuttaṃ Dhajaggasup ပရိတ် ဒေသနာတော်မြတ်သည် ဟောတုမကံ ပရိတ်တရား စိတ်ထားကြည်ဖြူ နာယူကြညတ်တဲ့ အမျိုးကောင်းသား မျိုးကောင်းသမီးတို့အား rakkhattu ကိုယ်လည်းကျန်းမာစိတ်ချမ်းသာ၍ ထိတ်လန့်ဘေးဘယာကင်းစင်ကွာ ကောင်းစွာမသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေတည်း။